Nyan ban meunyoe takamera dari ateueh Gunong Beutong. Tapi nyoe ka reundah keudaraan jih, beunaka ateueh glé Tuhan jih. Huma subhanallah. Nyang kupeugah kan. Nanti droe kucruk moto taidok seumawé. Alhamdulillah, dan doa Allah trok keupada tujuan. Nyoe tujuan lam klék keudeh. Tang tingkat meuteujiem treuk watée. Ya. Meunan ban. Nyan. Jadi, nyoe kan, keuneuk jak keudeh u Beutong, oh, peureukeuen, u deh jalan. Buet peularang kot. Lagée nyan lah. Nyoe dari Lhokseumawe meunoe. Lhoksukon, Lhoksukon. Po padum, noh. Po siblah. Nyoe ka po teungoh limong. Perbedaan watée tajak rot Banda Aceh cukup jiôh biasa. Banda Aceh payah raih Banda Aceh lom. Meunyoe hana tinggai lingkeue gunong nyan. Rot Gunong Salak, takengon, takengon, ya keunoe aju. Ha, takoh gunong nyan nah, nyang keubeuna ka. Nah, cukup bahaya kan. Maka jih sigoe-goe jak meu'en, lingkeue gunong-gunong, bék duek gampông sabe nyoe, wah.